Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты сӕрмагонд программӕмӕ баст фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта нӕ регионы разамонӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Программӕйы къабӕзты рӕзтыл бакусынӕн кусӕг къорд кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй фӕнысан кодта хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Къорд арӕзт у бынӕттон хиуынаффӕйады ӕмӕ ӕппӕт министрадты минӕвӕрттӕй. Сергей Меняйлойӕн ахсджиаг у, цӕмӕй бӕрнон адӕмы куыстӕн фидӕны уа стыр ахадындзинад. Социалон-экономикон рӕзтӕн бындуронӕй ӕркӕсын ӕмӕ бакусын хъӕуы алы къабазыл дӕр. Давайте мы выработаем с учетом исторически сложившихся отраслей экономики, да, которые когда-то были драйверами в Осетии в том числе. Нужны они нам, нужно их возрождать или нет? Вот пока мы эти направления по отраслям, в том числе учитывая социальные направления, социальные направления, подчеркиваю, пока мы их для себя не поймем и не утвердим, мы никакого, никакой программы не сделаем, все, что будем делать, это будет впустую. А потом каждое надо будет проанализировать. Экономикон рӕзты министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Томайты Хъазыбег фӕнысан кодта хицӕн комплексон программӕйы къабӕзтӕ се хсӕн хъӕууон хӕдзарад, промышленность, туризм, амалхъомад ӕмӕ логистикӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕн бабар кодта бӕрнон куыстуӕтты хыгъдыл бакусын. Бӕрӕг дзы хъуамӕ уой куысты бынӕтты дзы цас ис, хъалонтӕ цас фидынц, уыимӕ кусджыты социалон пакет. Республикӕйы разамындмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг фембӕлдзӕн чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕрттимӕ. Основа республики, да, это малый и средний бизнес. Так у нас нет структуры, которая помогает им. Поэтому все идет в темную. Казбек Шамильевич, это федеральная структура, не наша. Надо ли, надо ли нам создавать агентство развития малого бизнеса или не надо? Кто, кто, кто оценил? Или агентство развития бизнеса? Кто оценил? Вот я считаю, у меня уже возникает такое чувство, что вот на каждое это направление надо создавать структуру для его развития. Потому что захлебываемся от непонимания да, или от отсутствия правильного целеуказания. Извините, друзья, ну так, ну еще раз говорю, ну топчемся на месте, да? А люди от нас ждут чего? Работы.